Alintour. Avec Schlafleur. Bonjour, ch'est mi, Lafleur, cabotin r'porter. Innuit, os allons vous dévoiler chés s'crets de l'fameuse flamique à Marolles. Jean-Marie Braillon, on m'a dit que l'pus difficile, ch'est d'réussir l'pâte. Ouais, mais si tu veux m'aider à faire l'pâte, i faut que tu mettes un écourcheux. Un écourcheux ? Oui, un tablier. Ah, ouais, ouais. D'abord, on mélange l'farine avec l'sel puis l'levure. Puis après, on incorpore les œufs, l'beurre fondu. Et puis on pétrit jusqu'à temps que l'pâte, elle soit bonne. Après, tu mets des tiotes tranches ed maroilles sur l'pâte, comme cha. On va mette de l'crème là-d'sus, comme cha, des tiots morceaux par-ci par-là. Achteure, j'mets un tiot peu d'poive, puis ch'est prêt à mette au four. Cha donne invie, hein. Alors, pour quate tartes, 700 grammes ed frène, 1 cuillère à café d'sé, deux sachets d'levure ed boulanger, cinq gros œufs, 200 grammes ed beurre, 750 grammes ed marolles, 30 centilitres ed crème fraîque. Adé, et pis à nous r'vire. Adé.